Jange lupo tue-tue dan pue-pue, subscribe dulu nok royak bui. Kalu nok kelih, animasi kito hok seterusnyo. Apo dio? Sapo dio lah mari strik ni? Tahu kalu tengok gitu jale ni tu, Mak Pauh tu. Idak Mak Pauh, Mak? Oh, yelah tu. Mari doh kijo tu sungguh tu. Ungga ketek jale ketek tu. Ha, kijo gapo mari cari ambo tigo ore ni? Jadi kito mari ni nok mari royak, nok bui kijo baik, kijo molek, kijo come, kijo gaji bule. Gapo dio? Kito nok ajok pegi jadi aska. Hok ni lah Said ku nok royak kemu. Ore mari cari dumoh kito suruh masuk aska. Wak kosoh tu lah. Ha, jare ore cari dumoh. Aduh, kau lagu mano, Mak? Tentulah kito minat. Ade sayo, kito, Mak, aku nok royak kemu lepah ni ke. Soho bena kito, Mak. Soho dio? Ha, ade kito buleh pakak paku. Ore pakak tabik belako lah kito. Ade sayo, wak yo masuk tentero. Ade. Pok Mak Pauh, kito nok tanyo sikik ni. Tanyo gapo dio? Buleh ko dok kito tokse mace ni? Ha, aska prebek gapo ni? Kito nok hok pakak besa buleh? Buleh lah naik pakak selalu. Ade, buleh paku selalu, buleh paku selalu. Aku nok mitok paku banyok ni. Ade sayo. Hei, Pok Mak Pauh. Ha, bilo kito nok gi lapor diri, jadi tok payoh temu dugo ko? Tok payoh temu dugo. Mugo kito kiro denge ore dale doh. Ha, sudi yo hari ni. Oh yo. Oh yo. Gapo dio, Mak? Mu nok naik trak hok taya berapo yo? Oh, nok tanyo hok taya berapo? Kito naik supo hok rama-rama ore duk naik tu lah, Mak. Aduh, so, oh, naik trak esok. Oh, sedak lah kito, yo. Jadi kito nok royak ore tigo ore ni. Apobilo sapa dike dio, jange duk batoh, jange duk kato gapo. Kalu dio letok situ, situ lah, tu lah tugah dio nyo. Pah tu, dio nok letok tepak gi pere ko? Tok kiro lah tepak mano-mano pun ikuk dio letok. Jange duk bake dio. Ade sayo, sedak lah Said Samak hari ni. Kito buleh pege bede lah Said. Aku lamo doh dukocito nok pege bede. Ambo pun buleh jugo, Abe Mak. Tentu buleh. Kito ni Said Samak, aku duk kiro sebule 10 hari doh kito duk dike ni. Mu tugah dio di mano, Mak? Aku? Mu. Aku dapur. Oh, mu pege bede doh ko, Mak? Buke pege bede, tulong masuk pege sodek. Oh, kok tu. Mu hi? Ambo tahu lah, Beyo, sebule 7 hari doh duk pege nyapu ni. Maso mano pege bede ko kito mitok bagi aska kok mano, Beyo? Dok eh, mu tok pege bede sekali rabuk ko, Said? Pege doh lah mulo, akak tok leh tu. Pah tu? Pah tu gak, duk pege nyapu, duk sapu hok ni. Yolah, Said. Aku pun mulo-mulo sapa mulo gak, letok dale kubur selalu. Pagi jiruh, pagi jiruh, duk mai jiruh anok bungo. Sapa bedaun aku jiruh. Pah tu, tekoh mano, Said, dio nok suruh pege bede malie nyo, Said? Kok duk pege bungo jiruh ni buke dio. Kok kito ni keno tipu ko Mak Pauh, Said, wak yo? Aku kalu keno tipu malu ko ore lah, sebule lebih doh main gini. Aduh, doh kijo lah malu eh, kito buak kuak. Mu tak apo, Mak, aku ni gak ore tahu rato-rato sekenak pasar rayo, keda kopi tu, Said. Ore kato kito ni jadi aska. Rupo-ruponyo kito tuke kebo, Said, malunyo, Said. Ho, kalu gitu esok, Beyo, ambo nok lari kelik, Beyo. Dok eh, buleh ko, Said, kito lari kelik? Lamonyo pakak bede parok lah dale kini kama aska, Said. Sudoh kijo lah. Lari keno bede weh. Wah. Wak Bu. Buleh ko dok, ambo Said royak Samat nok tube? Kalu begitu, bulehlah naik atah kepado ke, kereto lembu Pok Abu ni buleh atah. Nyanyi bayo selagu buleh-buleh naik kereto lembu Pok Abu ni. Buleh aku mu ado lagu, Mak? Oh, buleh lah. Mu teh dulu. Aku tak apo, kami tak abih sungguh. Mula dulu, Said. Lagu gapo bayo? Ikut mu lah lagu berapo pun. Lagu tu, hok lagu mano doh, hok mu suko ngan bini mu tu. Lagu mano doh? Lagu ambo putus kasih sayang lah maso ambo isteri. Tak kejap lagu tu lalu. Ikut lagu gapo pun lah. Tok Tenek ambo duduk lagi bini. Tengok ore lawa, tamboh pulok muko licin. Duk di keda, semuo beli belako. Tok demo dang, kito duduk rumoh sewo. Kito duduk rumoh sewo. Lah, biyo, Molok, biyo. Kito ore darak baru terak duduk di leh. Tok panda siak, tamboh pulok tok reti style. Buleh bini hok bereh jale. Habih licin Said weh, tingga selak seluar sehe. Tingga selak seluar sehe. Mula Samat, mula Samat, mula Samat. Waktu pete, dio bedok, dio belecu. Tepak pasa male, buleh kato nombor satu. Duk di keda, semuo beli belako. Tok demo dang, kito duduk rumoh sewo. Kito duduk rumoh sewo. Mu Said, mu Said, mu Said. Tok Tenek ambo duduk lagi bini. Tengok ore lawa, tamboh pulok muko licin. Duk di keda, semuo beli belako. Tok demo dang, kito duduk rumoh sewo. Kito duduk rumoh sewo. Lah, biyo, Molok, biyo. Kito ore darak baru terak duduk di leh. Tok panda siak, tamboh pulok tok reti style. Buleh bini hok bereh jale. Habih licin Said weh, tingga selak seluar sehe. Tingga selak seluar sehe. Mula Samat, mula Samat, mula Samat. Waktu pete, dio bedok, dio belecu. Tepak pasa male, buleh kato nombor satu. Duk Abe Mak, duk semut gapo doh Be Mak? Ah, jange tok tahu, Said. Aku nok tande aye ke ni. Aye aku ke hok lepah belake. Tok kaji kaloh. Ha. Oh, Be Mak nok gi belago aye pulok? Belago lah. Gini, Mak, mu wak nyayo ke aye, Mak. Acu tengok aku ni, mai buruh, buruh aku gak, Mak, baru ni dah sedio buleh peti. Bunyi kato nok buleh muto pulo, Mak. Gak ni esok ni, bunyi kato nok buleh ado kereto Iswala pulo. Gapo dio? Kereto Iswala. Hei, ore tok kato Iswala, malu ko ore lah. Ko aku lah, Said deki tu dio mai kulo-kulo. Ambo kuro-kuro pun tak apo be yo, sebab ambo nok selamat nyawo atah diri dio. Takut lo ni ke banyok ke ore racun-racun kan padi, nyayo lah kat dio. Pah, sapo masuk, ore mari beli. Ha, dio ore beli be yo, beli ngan pintis ke tu. Betul lah kito be yo. Cerdik Said ni.